arjan vote pi nang ma? Pi nang. J I Kathar sir aphan KC arjan vote pivet nang ma? Pi nang. BJP go back. Go back, go back. RSS down, down. Down, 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 down. APHLC long live. Long live, long live. Karbi Anglong Express Dima Hasao long live. Long live, long live. J I Kathar sir long live. Long live, long live. Rong asar pangtang nang ma? Basapi amei pangtang nang ma? Ame, tin karaya langsung. So-arlo atum ta, so-arlo atum ta pardu pidun nangji pu ning kachethe, nang kachinghon pen ajok, patumi Dima Hasao pen kevang an kangchir, kalang-it setame nelitum chechak detsi, Parle-G a biscuit si itum asar pen itum nangcholo. Lasi itum vanglo, anke kedam adap ta ako iphu sodetlo, nanglitum phone nangcall ahut an setame neli phu keso kechung kangsam setame neli vangpo. Lasi neli nangchipudun ke di, amatsi neli nanglitum aphan nangchinghon labangke ahokpet pensi neli nanglitum aphan kachinghon pensi neli arjap thiplo. Neli pai hedi, lo kacharli ave. ABC ta neli si kethan than. One, two, three ta neli si kethan than. Neli po ke class 4 vet kacharli. Bonsitame neli pai, neli po atum pipisi monit ong ave man habo. Neli po ke rong asar. Alangli sonthotlo, neli po ta gaonbura pupu hedi rong asar, village headman pu. Amat neli amat ta kave ahut ta neli phi aphansi karju. Neli ningkan kethom arta ahutsi neli phi aphan karju. Song ta ningding nai di. Lam karjudun ta ningding nai di. Yes. Neli aphrangsi nanglitum aphan kethan kangtung alam. Neli life history. Pi apotsi pini neli APHLC, All Party Hills Leaders Conference along neli pini karjap thip athepi alam neli nanglitum aphan chethan ikji. Pi apot kachini ke kopilo? Ase kethe pen. Kachini ke? Jakong. Very good. Happy di? Kachini ajakong dotanglo. Karbi lapen Inglong akhei do-an kachini ajakong dotanglo. Akehai sir, J I Kathar sir, ilitum aphan ikethan. Kachini jongsi itum thirthiplo pulote, itum karjap ta arjap lupo, kachesong ta chesong thippo, lapen lahai a-police vailo vaichen atum aphan ta phere dordelo. Ahok pen jongsi ilitum chini pame pulo tangte, itum kachini le itum thirthiplo pulote, Arnam ahirjume, rat ahirjume, ipei ipo iphi iphu rat ahirjume ilitum along dothiplo pulo tangte ilitum arjap thipji. Lahenlo neli nanglitum angno kethan kangtung alam ke lapu ik helo. Ladak pen ladak helo pik. Amat neli bang, neli phu keso ma hedi, kaningje abang ta asap o hang nang, hang un-edet titi. Neli choningri, jirpi jirpo atum ta aphrang vangji ma dam ho? Lapusi leji ma, dam vangji ma? Neli nangchoningri, neli phu ta, neli phu ta keso. Lapu, oh, lapu nangpanu gugri, lapu nangpanu noi. Dahan bang ik-etji ma, athe neli phu ta keso aba hedi. Hang un-o-edet. Oh, dak arjini, dak, dak. Anke aphrangsi neli nanglitum aphan neli kai alamo nangkethan aphrang lun si karju aphrang kangtung ma? Mate. aphan sarlamthe ta nangthan do. Lahenlo ilitum so-arlo atum sitame, pinso kachesong along so-arlo atum sitame ardi pini nang ma? Neli ning ingsampiklo, neli ning arongpiklo, Ser Longjon ar Pini dak Ser Longjon mate nelitum dak sorkari gaonbura arong, la kadokave nelitum nimarli along nangli kopi akemang pensi kevanglo? Chorolo, ladak ke nimarli chot kalilo, ladak ke pinso arloso kachesong kadokave kachingrum atheke lake Ser Longjon. Nanglitum Donsuri a constituency ahavar arat atum ladak nangkepha ke lake pini ke akehai Sar J I Kathar sir aphan ilitum MP kapahaidunji aphansi so pinso kachesong along so-arlo atum ta ingtangdun nangji, itum isomar ilongri longpat apharmansi pini cheroktok amei chethan chimum pon iklo. Akehai Sar J I Kathar sir aphan non kevangji MP election 2024, 26 April arni vote kejokdun pen MP alangliphan KC arjan pen kepahaidunji aphansi pini cheroktok amei kethe keding Central LA CCPS atum an pen rong arat rong asar kadokave pen chingrum iklo. Chorolo baideo, nangli lapuson nelitum aphan lardak pen nangkethan thek apot. Lapen non nelitum aphan nimarli aphan nangkachinghon ason ta thaksi Sar J R Kathar haidetlote nelitum aphan non ason ta thak nangchinghonji ma? Ahoklo lake, alangli ketok amatsi, J I Kathar sir amatsi, alangli Sixth Schedule akitap Karbi alam pen, alangli English alam pen Karbi alam la translate lo. Lata ilitum aphan ikachinghonlo. Lasi adon tin ta ipakpak alangli along pen labangso kitap endunra namdunra kachini ajakong chepedun nang. Lapen Ser Longjon aphan chot kalilo, Donsuri constituency arat aphan chot, a constituency aphan chot kalilo, ladak ke all Karbi Anglong East West Dima Hasao arat apharmansi akehai Sar J I Kathar sir ke hemprek ivanpivekpo, ningkan phok aphrangsi alangli hemprek ivanpipo. Lapen kachingthur avarsai do-an ke lake chethan jokjotlo. Atovar ame alang, mane hemso hemthe kadokave ta lake kachingthur pulote lake erong aphan matha chotchelo, lake Karbi Anglong East West District kethom aphansi alangli akehai J I Kathar sir ke mathapon pemekpo. La longte ni angko non son nangjuthula, dak nangtum nangkevang pen dak nimarli atum ta pini women wing lapuson keseng do ma? Oh, alanglitum along penang an arong ke do kedo iklo, sitame kachetang damde along do ik-o lang, lasi non ason so-arlo atum lapu-an kachesong along lapu-an kevang aphai ke-ong ke neli nangchetheklong ning ingsampiklo, lasi kesengtang adim an sitame kapangtang ponthuji aphansi neli ahin pen choningri ponlo, lapen ke nanglitum a phone number anta chipi ik nang, lapen ke nanglitum mentusi so-arlo women wing ladak Ser Longjon a PS pu do ke di. Nanglitum la Donsuri constituency an ke konat a PS, konatsi keseng damde lang ma, la youth wing pinso atum keseng asonthot, so-arlo atum ta, itum ta president, secretary, nanglitum angbong komatsi la medi, la rat akesung alam kaching kaningjedun phlut hai ma, nanglitum president, secretary pen chenglok, organizing secretary, public secretary, media cell, la kadokave arpu ilitum chepek pon ik nang. Apor lapen ke a-date abang ke nanglitum le nangkahang lote neli ke kevang iklo. Choklo mante. Choklo mante. Adri dolang ma? President secretary atum pachepaklang. Ha? Dak president secretary latum ke kesengtang do pachepaklang. Oh, to la alanglitum ji, nanglitum Dhansiri constituency along, lasi nanglitum ta akehai Sir M S Tokbi, alangli kethurdun tang MAC, lapen alangli along kacherapdun atum A Bikrom Tokbi, de, lapen chinghon ik Omor Singh Ronghang, pen chinglok la ik Ronjit Ronghang, ik Ronjit Rongchehon, pini ta alanglitum pen hala ong atum pen pini aphan nangthumsi, motor pen nangthumsi dak nanglitum along vang-iklo, longlo. Lasi neli prapjin pen nanglitum le nangkehang-iklo pulote la election det hedi, nanghang-ikphit lote neli abangke daklo ke vang paprangpo. Nalo daklo prang pen. Daklo vang paprangpo. Hala neneng basapi ta jo, ha jirpi, ha bihek ajirpi jo. Palo nelo bai do mo ta hedi hala nelitum chok ne chok ne lason ne alu toksi BJP dolo hala. Auto besel lo, lasi la kadokave ta.